Dalam, kau ikan dia dalam. Taruih, dalam tu. Jadi, Mak, ko babuliah-buliah ka jalan siko ko, Mak. Mas, buka, Mas. Mas, buka. Rasonyo ngeri minta ampun ajo liak. Samo pagi dia, Mak. Pagi dia tu lah tu, Mak. Eh, alun batamu liak, Mak, kajaran liak. Panik no sobok tu. Kama lai? Kama lai, kama lai? Kama lai, Nek, Nek? Oke, Mak, kejaran, kejaran kawan, kejaran kawan. Wow. Boleh dah jalan. Langsung gelang macam tu. Dia langsung gelang lagu ya. Nah, dia pun dah. Macet lah teman-teman ya. Ini rame betul buruan lipat kain nih. Kama urang jan, kama urang. Kamari pun ternak dah, kama dah. Woi, be, kancang lah ternak tu aja, payah mancari kan. Di batu rambuik ko putih mana ya? Asa boy. Oke, sobat-sobat. Mungkin alhamdulillah kejaran kita tadi udah memuaskan. Hari kita olahraga. Alhamdulillah tadi sangat bersoso. Jangan lupa tonton video ini. Jangan teman-teman ketinggalan video ini. Jangan lupa subscribe dan like-nya dan tekan loncengnya, teman-teman. Kok nggak rugi loh nggak nonton. Lagi bersoso. Oh, luar biasa, teman-teman. Wassalamualaikum. Kan dia apa itu? Ha. Oke, YouTube 101, Forbi Riau. Bersoso Kampar atau kiri dengan Kampar kanan. Sabana basoso. Weh. Ya. Allah. Ayo, yang ujang. Nyo, sabilang ujang bocor, bukan bocornyo. Luar biaso suasananyo Mak Ujang ko. Kalau ndak tahu yo Mak Ujang, temui di Tangerang sana yo, di Harapan Raya. Jalan Sigalang, Gang Abadi. Ini dia. Ini kami tadi sangat besoso Mak Ujang. Kami nggak bekerja tadi, tapi Mak Ujang bisa mencintakan untuk bekerjanya. Iya. Luar biasa. Untuk tuo Bukit Tinggi, Tapak Nagari, Padang Panjang, basoso dari pagi sampai sore, Mak Ujang langsung pulang. Oke. Nah, ini buat dia lagi dia. Nah, ini kan luar biasa lah, kawan. Itu bukan main-main. Kita kan tanyo ka Mak Ujang tu. Oke, sana bukan main. Ada meja, ada kursi, ada cerita, ada bukti. Hai, selamat. Bujur tu Mak Ujang tu dah. Pulang kembali, hati-hati. Mana ternak yang bertahan? Kalau tak bertahan, mau luka, mau apa, tanggung jawab dari Pak Haji.